hong paito henla i vekpi in khutbetna tawh muak dih ni leh. I siapan hun hong piakna i lungdam kohna in ah hiah lai ip khat pia pak dih ni leh. Ok. Tua kipan amah, aman a deih tantan hong zang, hong zang henla a bei ciang amah hun a pia hi ni leh. Halleluiah. I vekpi in hatu kik ni. Lungdam kohna hong pia khin note thu gen nawn ken ciah leng hi lel lo ding maw. Ahih leh nakpi takin ah lungdam in cinna a nei het lo hi mah leng, tuni in ah note mai-ah Pasian hoihna a gen dingin ah hun hong pia siate ahi zongin upa makai vaihawm note khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam ing. In ah, Kawlgam ah om leng zong i siate pen ka sia uh hi in ah, hih munah kong tun uh ciangin zong, kong pai ciangin zong, siate kiang mah a hun kizang kha ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ing. I siapate innkuan pen, amau tampau khol loin, lungduai mahmah in, a lungkim a lungkim loh zong kitheisak khol loin mate, am hithiat hi in ah, sianute khawng ci leng zong thunget hat cih taka a hat hi in ah, tua mah hi inteh tuni i thulu ding zong, thungetna cih hong gen thei lecin ci in ah, ka sermon bawl ngei nai loh khat bang tuni in ah note kiangah hong gen ding ka hih manin ah nakpi takin ah angtang ing. In ah sia i neih khempeuh lakah ka siapan tuang ci ahih kei, ka siate uh in ah, ka siapa tung panin ah tua ka zat theih om i cih ding am het lo khawng zong om thei e maw. Ahi zongin ah, hiah i sia Mangpi i a pa Sia Sum in ah kei kiangah bang ci ngei hiam cih leh, Sia Pau No aw, nang mi lakah kihelhel na hih ciangin ah nuak peuhmah zang kei in hong ci hi. Hei, kei zong Reverend Thawng Khua Nang in ah, Tonzang ka sang kah lai in ah, khangno lak khawng kihelhel ka hih ciangah, Sum No, nuak peuhmah na zang kei in, nuak kei lehang, a dandan khat om hi ci-a, a cian hong piak hi in. Kei zong nang hong pia sawn ning, tua na zang ken ci in ah, ka siapa uh Sia Sum in ah nuak loh ding a cian hong piak pen ka zat ciatciat leh lem peuhmah ei, mun khempeuh ah maw. Tua ahih ciangin ah no zong, nuak peuhmah na zang kei un maw. Nuak zat loh pen a lemna khat om ahi ve. Tua hi in ah tutung tentan kong kahna zong, Global Leadership Summit ah hong pai hi in ah, rejection hong kinial leh koici tawng pian ding cih khawng hong kisinsak se in ah, hih lamah hoh zat theihna khat om bilbel cih ding hi, kong paina teng maw. Tua hi in ah tuni in zong, Pasian hehpihna tawh note mai-ah Pasian kammal hong pulak thei dingin ah hunpha ka ngah manin nakpi takin ah lungdam. Kong theih pawl om ding, kong theih zong tamzaw pianpian. Ahi a na min uh hong lo thei lianlian lo bek hi in ah maw. Sakhi theih a ka theih hi a cih dan mah, kitang theih kei pian i hih manin ah nakpi takin ah lungdam. In ah, denai cih takin ah, Sia Pau Meisen bangin ah, ka min Kham Sian Pau hi in ah, Sia Pau No in hong kisam in, ka hihna taktak pen hong gen hi leng, kei pen Pasian tusawn hi ngei. Maimai lo. No lakah Pasian tusawn khawng na om kha uh hia? Ka min tappihpa pen Pasian tama a na kiphuak hi in ah, Pasian Sian, Sian Za Kham hi in ah, tua khit ciangah kei Sian Za Kham, Kham, Kham Sian Pau hi in ah, Pasian tusawn hi ing maw. Na biakinn uh ah Pasian tusawn in ah hun hong zang kha cih khawng kuamah om ngei lo ding hi ven maw. Hamphatna hi ve. Amen. Amen. Hamphatna na lak theih uh leh hamphatna takpi hong hi ding hi. In ah Sia Do Khupte unau lakah a neu pen hi lo kei aw. A tum pen bek. Kilamdang. A neu pen hi lo, a tum pen hi ing cih tua nong na ciaptehsak ding uh. Le, i gen nop teng gen leng bel hun hong sau zel ding ahih ciangin ah, denin siapa kiangah hun pen bangtan kizang thei ka cih leh, ut tantan hi, ka nung ah kuamah om lo ci in ah. Kei ut tantan kong zang zongin ah no hong ngai zo kei zel le uh cin lem lo ding ahih ciang maw. No ngaih zawh tan ding khat mah zong i hanciam kul ding hi. In ah tuni in ah, thungetna tawh kisai, power of prayer, thungetna i vangliatna, tua gen sawm hang a, ahi zongin ah i bulphuh ding pen thungen thei mel lo khat i Lai Siangtho sunga tua pen bulphuh a sim citciat ding hi hang. Thungetna i a vangliatna tawh kisai tuni gen ding hang a, ahi zongin ah i bulphuh dingin ah ahih leh thunget, a thungen thei mel het lo khat, Jesu kiangah ngen thei het lo mialmual, ahi mialmual kei khat i Lai Siangtho sim in ah tua tawh Pasian kammal ngaikhawm ding hi hang. Johan a lian 5 a neu 1 panin ah 9. Johan a lian 5 a neu 1 panin ah 9. Topa vantungmi khat a hunhunin hong paisuk zel a, tui a kiloksak hi. Tui a kilok hun sungin tua bual tui sunga tung masa penpen a natna peuhpeuh pan a dam siang pahpah hi. Kum 38 tawntung kum zawn mi khat tua santakah a om hi. Tua pa luma om Jesu in a mu hi. Sawtvei picina a om cih a theih ciangin, nang na dam na ut, nang cidam na ut hiam, ci-in a dong hi. Cinapa in, Topa aw, tui a tat ciangin bual sungah hong koih ding mi ka nei kei hi. Kei ka pai laitakin midangte ka mai-ah na tum uh hi, ci-in a dawng hi. Jesu in, tho in, na lupna pua in, pai in, a cih ciangin, thakhatin tuapa damin a lupna pua in a pai hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin i Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Jesu in ah cinapa kiangah, dam na ut hiam, ci. A cinapa in ah a nget ding pen, dam nuam mah ing, dam ut mah ing, a cih ding pen, Topa aw, tui a tat ciangin kei hih munah hong paipih ding om lo hi. Cinemnum kei ta leh, ngen siam kei ta leh, dam mawk ahi ve. Amen. Tuni-in ah tua thu kikum ding hi hang. Thungen ni. Vanglian Topa, na hehpihna hangin cinna a nei lo na silapa in ah nangma thu nungta ka pulak ciangin, na mi siangthote bilah nangmah in ahi bangin ah hong pulakin, nangma thu ahi bangin amaute nuntakna sungah nangman hong guansak in, ci-in hun le vai khempeuh Jesu na min tawh kong ap hi, kote Pa Pasian aw. Ahih leh lungdam in. Den in ah, Pasian in ah thupha hong pia in ah, i pawlpi hong kibehlap ciangin ah, i siapa in a gen pen hi ka sak mahmah mai ve. Innkuan a lam hi hang. Innkuan sungah pen a gilo pawl om ahi na, a phengphi pawl om. Kibang het lo nei nai kei. Ahi hang tua teng khempeuh pen a kitheisiam ding, a kimaisak ding, a kidomsang ding hi hang. Ci-in ah hong gen mah bangin ah, i Tapidaw nuntakna sungah zong, 2017 kong pai lai-in ah, Christian Community Development ci-in ah nasep kipan ding hi hang ci-in ah, kong gen a. Tentan sang ni 40 sung makaih zia, makaih zia ahi zongin, Pasian in ah leitungah nang bang dingin ah hong deih hiam, bang sem dingin ah hong koih hiam, leitungah na pianna bang hang hiam cihte a kipan, hih community development tawh kisai in ah kal, ni 40 sung tentan pia-in ah, tu-in ah a kum nihna, batch nihna ciang kiman in ah, tukum in zong batch thumna kisam lai ding a. Tua sungah sangnaupangte survey bawlsak ka hi ve. Pasian thu um hing ci-a a kuang seuseu ngam mi 200 interview bawlsak ka hi ve, thudotna bawlsak. Reverend ahi khin mi thum kihel in ah, tua 200 lakah Lai Siangtho sangnaupang 11 kihel in, missionary mi nga kihel in ah, buaih la khin 26 kihel in, kumpi sangsia 10 kihel in, college sangnaupang 23 kihel in ah, mipi cing khin 18 ahi khin, tuate 72 a kihel. Tua dotna sungah khatna bang dongsak ka hiam cih leh, Mate a lian 2 a neu 31na, Jesu in, na pumpi na it bangin midangte na it in, ci hi. Midangte a cih kua hiam ci-a ka dotsak ciangin, mi 200 lakah 15 in ah i kithuahpih i lawmte hi ci. Mi 25te in ah i innvengte hi ci. Mi gukte in ah i pawlpi mite hi ci. Mi 150te in ah midang khat peuhpeuh hi ci. Ahih leh tuni-in ah ei teng zong hong gualdot hi leng, na pumpi na it bangin midangte na it in a cih a midang kua hiam ci-in ah hong teldot ding hi leng, nang le kei i dawnna Bang ai tam? Tua khit ciangin ah a nihna bang dongsak ka hiam cih leh, Mate lian 25, neu 31 panin ah 47na ah, Jesu in ah hih ka sanggam a neu pente tungah na hih uh ciangin kei tungah hong bawl na hi uh hi ci hi. Hih ka sanggam a neu pen a cih kua hiam ci-a ka dotsak leuleu ciangin, mi 15te in ah Pasian nasemte hi ci hi. Mi 10te in ah pawlpi mite hi ci hi. Mi 26te in ah naupang note hi ci hi. Mi 145te in ah mi cimawh dong tuakte hi ci hi. A na ngei leh Jesu in ah hih a neu pen tungah na bawl uh teh kei tungah hong bawl ci a, a neu pen a cih kua hiam? A neu pen thei lo in ah hi lecin tuni tan Jesu tungah khat zong bawl kha ngei kei hi lecin na kikhopkhopte a na huai lo lo ding maw? Hi, en dawng di leng kua i ci tam? I thungette khawng a na huai lo lo ding maw? Na kikhopna tutna in gik hong sakna teng beek a na thei buang ve. Ahih leh nang dawng di lecin kua hi mawk ding? Jesu in hih a neu pen tungah na bawl khak uh teh kei tungah hong bawl hi uh teh ci mawk a, hih a neu pen kua hiam ute naute? Tua i theih kei leh en Pasian na bangci sem ding? Jesu tungah bangci bawl khak mawk ding? A thumna, Mate a lian 25, neu 31 panin ah 41na ah, Jesu in hih ka sanggam a neu pente tung na bawl uh teh kei tung hong bawl hi uh teh ci ahih ciangin, bawl kha na kisa hiam ci-in ah dotsak ciangin ah, mi 71te in ah kisa mah ing ci. 122te in ah kisa lo ci. Tua hi leh ei zong yes or no hi ai ve tua pen. Tua hi leh no bangci ding? Bawl kha kisa lo, a neu pen a cih zong thei lo cih khawng hi lai leh dahhuai ngel lo ding maw? A lina, Roma lian 8 a neu 19na ah, a kipiangsaknate in ah Pasian tate kilat ding lamenin lawppha in a ngak uh hi ci hi. Piansakte adingin ah ngaklah huai na kisa hiam ci-a i dotsak ciangin ah, mi 117te in ah kisa mah ung ci-in ah, 179te in ah kisa kei ung ci. Ei pawl lele piansak, nang kilat ding pen piansakte in ah ngaklah mahmah ci mawk ahi ve Lai Siangtho in. Ahi hang nang nong kilat ciangah bangci? Gul khawng mu leng that hamtang sawm ahi na. Singkung khat gei-ah ding kha leng a tehteng nuai zan ahi na. I gei-ah mi khat tawh om kha lehang gensia phei hua pah mahmah, a dindan mahmah zong lenglang ka muh thadah ci phei pah malam ahi na. Ngaklah huai i kisa mawk hiam leh? Tua hi-in ah a ngana bang dongsak ka hiam cih leh, dotna khat, nih, thum, li teng i etkhawm ciangin ah, Jesu in ah na lawmte na it, Jesu in ah na pumpi na it bangin na lawmte na it in a ci ahi zongin, hih a neu pen khat tungah na bawl ciang kei tungah hong bawl hi teh a ci ahi zongin, piansakte in ah nang hong kilat ding ngaklah mahmah hi a cihte ahi zongin, tuate khempeuh i etkhawm ciangin ah semkha bawlkha na kisa hiam ci-in ah dotsak ciangin ah, mi 16te in ah semkha mahmah bilbel ing ci hi. Mi 138te in tawm semkha ing ci hi. Mi 20te in ah semkha kei mawk ing ci hi. Mi 22 in ah a phawk a kiphawk kha vet lo hi ci. Ahih leh tua teng khempeuh a percentage a i lak ciangin ah, semkha a kisa pen mi 100 lakah percent 8 bek pha. Tawmtawm semkha ing a ci pen mi 100 lakah percent 71 pha. Semkha lo a ci pen 100 lakah percent 10 pha. A phawk a phawk kha vet loh pen 100 ah percent 11 pha. Tua hi leh semkha a kisa pen za khainung 8 bek hi-in ah, Zomite tapidaw 100 a 100 hi hang ci-a dungdung dangdang i sak pen, 100 ah percent 8 bek in ah Jesu deihna semkha kisa hi ve. Dahhuai hi ve, ute naute. Ka sang naupangte a kidongsak hi loin kei kura in va dong hi leng a percent tawm zaw lai ding hi. Ahih leh ni khat ni ciangin nang le kei mai-ah Jesu Khazih hong kilak in ah hong dong ding hi ven. Ni khat ni ciangin tuuno tokhom mai-ah eite i veka kilak ding hang a, hih leitung i nuntakna sungin ah, i nuntak hun sungin i sepkhak bangbang a vekin ah report kipia ding a, zuau cih bang om thei lo dih ven tua ni ciang. Ahih leh tua ni ciangin survey a bawlsak ding Sia Pau No hi nawn lo a, Jesu Khazih hi ta ahi ve. Tua hi leh ute naute, nang le kei in koici dawn ding? Tuni in ah i dawng thei diam? 8% za lakah, za khainung giatte lakah i kihel zo diam? Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna i cih pen ethuai le puahhuai zunhuai lai mahmah ahih manin ah, hih bangin ah nasepna i pat hi a, i minam sungah cimawh dong tuakte in ah huhna ngahin, meigong tagahte ki-en kikomin, meigong tagahte khitui luanna vengin ah a om theih nadingin, den in ah i siapa in i cih, pawlpi i cih pen i haksat hun a kidinpih ding hi hang a, a gina lo pen zong ka pawlpi hi, kei tavuan hi ci-a kila ding hi i cih pen, tuni in ah i Khristian nuntakna i Zomi sungah a kinaksap mahmah ahihna dungzui in ah, mailam i nasep sak un la, hih banga nasepna sungah i minamte Pasian deihna bangin ah te kha tuan kha in ah i om theih nadingin ah, makai kipattahna le nasepna hi in ah Christian Community Development ci-in ah, ni 40 sung tentan in ah kipia bek tham loin a khua a khua ah zong, ni thum ni li ta tentan kipia in ah a kipai kawikawi ahih manin ah thu hong na ngetsak un. Cih leh ni khat ni ciangin ah Jesu mai-ah kei zong, tawm bek ka dawn theih kei leh hoih buang sam lo ding ahih teh ci-a ukna kibang, veina kibang i om leh, mi khat ciangin ah 20 ta kha khat in ah a pang zo mi 50 om leng, hih pen khasim a tawlnga lo a ken na na kisem suak zo ding ahi. Tua ahih manin ah a uk om leh zong, hong zom un, Pasian minthan nading hi. Hih tengah, Pasian hehpihna tawh sum thalawh in ah Pasian in thupha hong pia a, ei kudai in ah i kuan ngei zawh man loh hangin ah nasep theih nading lampi om hi cih pen, i kipulak nuam hi. Ahih leh tuni i thulu dingin ah thungetna, thungetna i a vangliatna, power of prayer, tua kikum ding ahih manin ah, tua leh thungetna i cih bang hi mawk hiam? I telna le guai, thungetna. Thungen i cih ciangin bang hiam? Thungen i cih pen i kisapna, i deihna, ngetna hi a, nuai lut kul hi. A ngen hi phot hi ve hang. Na khat peuhpeuh i nget ciangin ah, a ngah nuam hi ta i ciangah, i neih loh khat ngen hi mawk i ciangah, nuai lut kul. Ei, thungen dingin ah, ci vengvang sa khawngah, kawng domah nget theih dan na hi lo mawk ahi ve. Kiniamkhiat kul hi. Prayer is a self-denial. Thungetna i cih tak ciangin ah, thungen i cih pen a ngen kihita ahih manin, ei hihna kizang thei nawn lo a kiniamkhiat kul hi. Ei hihna kinial kul hi. I kipilsakna, i kihauhsakna, i kihoihsaknate tawh Pasian mai-ah pang kengkangin, nang bang na hiam, kei zong nga ping tua nong piak kei leng that ding cih khawng kizang thei lo ei ve. Ei hihna khempeuh kinial kul. Ei pen bangmah lo a kikoih kul hi. Thumna, prayer is a petition. Thungetna i cih pen i deih ngah nuam a hehpih zonna hi. Tua i cianga na ngen in ah, nong piak kei leh kizadah mahmah ding ahi khong va cih thei om lo ahi ve. A hehpih huai mahmah va om kul ahi ve. Hong hehpih theih dinga om kul ahi ve. Tua ahih manin ah, thunget i cih pen i deih ngah nuam hi mawk i cianga hehpih huai a om kul hi. Tua khit tak ciangin ah, thunget i cih pen, prayer is seeking the will of the giver, ahih kei leh God. Thungen i cih cianga hong pia thei ding pen i hong piak nop theih theih nading zonna ahi ve. Thungen in ah, hih banga kong nget nong san nop kei leh phamawh bek kei, ci bang om thei lo ahi ve. Mi na na khat va ngen in ah, kong nget dan na deih kei leh zong phamawh bek kei, nang deih dan hong kizui zo kei inteh, ci thei om lo. Ngen ta i cianga i ngetna penpen i hong piak theih ding, i ngetna penpen in bang dan deih a, bang dan lunggulh a ci a, tua dan zonna hi. Tua ahih manin ah thungen i cih bang hiam i cih pen tua teng hi. Nihna ah, kua tungah ngen ding? Ngen ding i cih khit nungsangin ah i deih i kisapnate a nei, hong pia zo dingte tungah nget ding ahi ve. Kei kiang khawngah, sia nang zin kawikawi naite sum zong nei kha thei ni cin, iPhone khat khawng leisak in ci leu cin, hong leisak zo lo ding ka cia zong ngen nuam lo ding nai ve ua. Hih pa pen panin hong leisak zo mahmah kente ci ding. I nget ciangah bel i nget pen hong pia zo dingte, hong pia thei dingte kiangah kingen ahi ve. Tua khit tak ciangin hong pia zo dingte, hong pia thei dingte kiang bekah kingen nuam lo lai-a, hong pia nuama i upmawhte kiang kingen hi. Amen. Hi, i hauh mahmah hanga i om luanluan vial leh, hih pan bangmah a nei hang hong pia kente hong kici leh hong kihopih nuam lo lel ding ahi ve. Hih pan bel, hih pa bel cing pian inah, ngen leng na khong ngen leng hong huh thei in ci a i cihte ah kingen ngam bek ahi ve. Tua ahih cianga na kiangah na hong kinget ngei kei leh zong, kiphasak lua khat hi kha ding na hi ve. Maw, tuate pen kiphasak tehna pen a tua khawng hi lel ei. Hamsa lo, sai khua lei kul lo maw. Kiphasak tehna. Na kiangah kuaman bangmah leitawi a, ai ke bangmah khawng ngei kei leh kiphasak lua a tehna. Tua hinah kua kiangah ngen ding i cih ciangin, a neite kiangah kingen a, hong pia zo dingte kiangah kingen a, hong pia nuam dingte kiangah kingen hi. Bang dinga ngen ding? Bang dinga ngen ding i cih tak cianginah, a thumna ah, kisap, i kisakte ngah nadinga ngen ding. Ei bang kisam, a man bang nei, tua i kisap pen i ngah nadinga kingen ding ahi. Tua khit tak cianginah, a ngen ding hi photphot i cianga, hong pia dingte i deihna banga zong a kizat a pian theih nadinga nget kul ahi ve. Hiah, Zomi Innkuante bangin amau grant siauh cih khawng gen pahpah uh ahi cianga, grant khawng siauh a project khawng i bawl cianga, ei ut dana kibawl thei hi lo ahi ve. Hong pia dingten hih danin gelh lehang, hih dan ci lehang amau sang thei ahih cianga cin, amau san theihna sungah ei kisap dan guan siam a kul ahi ve. Tua ahih cianga bang dinga ngen ding i cih tak ciangin zong, ei lam paninah i kisapna ngah ding hinah, tua khit tak cianginah hong pia dingte i deihna a tangtun nading zong et kul ahi hi. A lina ah, bang dana ngen ding, a dan. A dan cih pen hih dan lian om lo ahi ve. Na ngah ngap dandan ahi ve. Na nget dan ding. Na ngah ngap dandana ngen ding. Ahi mah ve, pawlkhat inah, nget sanginah damiah taih leng ngah ngap zong ci a cia, damiah taih ahi ve. Pawlkhat in bel awzol tak mah na ngen leng cinah awzol daldal ahi. Tua hinah na nget dan ding pen nang i ngah ngap dandana ngen ding. Pasian kiangah na nget ding le Pasian kiangah koi danin ngen leng ngah zo ding. Siamangpi kiangah na nget ding le koi danin ngen leng ngah zo ding. I ngah ngap dandana ngen ding. Hinah mun dangah ngette a bel thei lo inah, a ngana ah bangci nget ding i cih cianginah, Johan a lian 14 a neu 14na ah, keima min suangin na nget peuhpeuh hong kipia ding hi, ci ahih maninah Jesu min suang ding. Amen. Tua ahih maninah thu ngen ding i cih tak ciangin, i nget nading Pa Pasian inah na khempeuh a nei hi a, ei a ngah nuam i hih manin, nang hihna na suan le bel ngah lo mek thei ding cina, ahi zongin na suan ding khat om a, tua inah Jesu min hi. Amen. Amen. Tua ahih maninah Jesu min suanginah a ngen thei dinginah Jesu tawh kimel theihna bangtan i nei hiam cih hong thupi zel ahi ve. Uliante inn khawngah i hawh ding cianga, a uliante tawh kimel theih pian khat, tua tawh pai leng nuam ahi ve. Ei kia khawng i gum pai sanga maw. Tua ahih cianginah Jesu min suanginah a kingen ding ahih maninah Jesu tawh i kimel theihna bangtan om hiam? Jesu min na suan nadingin, Jesu min suanginah a ngen thei dingin, Jesu gumpa honpa inah na sang ta hiam? He, sang lopi khawngah nget theih ta ciah na mawng nget le bel lem het lo ding ahi ve. Tua ahih maninah Jesu min suanginah nget ding ahi hi. Thulupi thumna ah thungetna i cih in Pasian tawh holimna hi. Prayer is communication with God. Tua hi-in ah Pasian tawh holim i cih tak ciangin Pasian tawh, he, na wifi a signal a kimih kul ahi ve. Tu na wifi zang tek hi ve hang maw? Ka laisai signal hat kei le kimih mel kei le kipeipei haksa kei ahi ve. Thungetna i cih pen Pasian tawh kihona hi mawk a, Pasian kiangah a kiho, Pasian kiangah a gen hi mawk i hih manin, na thugen na lagen pen a signal mih kei le pen bangzah taka na gen hang tung lo ding ahi ve. Laihat lo in ah, man khawng dawng lo nuam in ah, ahi a piang vet lo cih khawng. Message khawng tampi tak khak in ah, man khawng kikhak kei in i laihat lo luai ciangah ei kiang mah cian vetvat. Tua pen bang hang? Wifi gina mel lo, lai mih lo, signal hoih lo. Tua ahih manin ah ute naute, thungetna i cih tak ciangin Pasian tawh kihona hi a, Pasian tawh i kiho tak ciangin i kizop nadingin ah Pasian tawh i signal a hoih hiam? I wifi a mih lai mah hiam? Tua hi-in ah na wifi na signal limtakin ah a kimih theih nadingin ah gamtat luhekna siangtho in Pasian deihna bangin gamta in Kha Siangtho na neih kul a, Kha Siangtho na neih nak le bel, a wifi kimih pahpah hi ve Pasian Kha le Kha Siangtho maw. Tua ahih manin ah na sunga om Kha Siangtho dahsak kei in i Lai Siangtho in ci a, na sunga om Kha Siangtho na dahsaksak a ahih leh na signal hat lo ahih manin ah Pasian na hopih nop ciangin mih mel lo ahi ve tua in ah. Tua ahih manin ah Pasian tawh kiho ding i hih manin ah tuni-in Pasian tawh na signal na wifi limtak a kimih nadingin nang sunga wifi receiver ahi Kha Siangtho pen tuni-in ah na dahsak kha hiam? Na receiver a hat kei lua leh Pasian kiang panin ah message-te, thu le late hong tung zo lo kha ding ahih manin ah thungetna i cih pen Pasian tawh kihona hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh na kiho semsem leh Pasian deihna thei semsem ding hi teh. Pasian tawh na kihona a tam semsem leh Pasian in ah nang thu hong tel semsem ding a, na kisapna hong kitangcing semsem ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian tawh na kizopna bangci bangin ah na signal a om hiam? Na kizom mun kei lua hiam? Na kimaingap kei lua hiam, ute naute, tuni-in? I Pasian na maingap kei lua hiam? Pasian pen ei bang lo hi ei. Sia Pau No a cih khawng bang lo, kei zong a lungtom pawl hi-in ah mi hap pahpah thei kei ve. Pasian pen tua bang hi sam lo. Na signal khawng a hat khol kei leh zong, ahi na, bawl pha lecin, Pasian mai zong pha lecin, aman hong na sang peuhmah ding. Mihing bang lo in ah, khatvei nihvei i khialhnate amah hong maisak lah dingin ah, a lungtol, a lungngol, ei bang bangbang hi zen lo in ah, amah itna a nei Pasian hi in ah, a tawntungin na hopih ding ngakin, amah tawh na kizopna a siangtho ding a ngak den, nang tawh a kihoho nuam Pasian ahih manin ah, tuni-in ah, a haksa le kihtak dingin ah ngaihsun kei inla, Pasian tawh a tam theithei kiho in. Pasian in ah na vai a tam theithei a theih leh na vai a senpi semsem hi ding a, Pasian tawh na kizopna limtakin ah na bawl hoih semsem leh na nuntakna a kisangkhan semsem hong hi ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A lina ah, thungetna i cih pen Khristian ta dingin ah nasep khat behlapna hi zenzen lo hi ci hi. Thungetna i cih pen nasep kibehlapna hi lo in ah, Khristiante adingin ah thahatna ahih kei leh kitawsawnsakna hi. Prayer is not a substitute for Christian activities, but it is a reinforcement or empowerment. Thungetna i cih pen nasep banga na ngaihsut a, na nasep kibehlapna in na tuat leh na Khristian hihna ngaihsun pha in. antan thunget ding, ahih kei leh thungetna neih ding cih khawng vaipi a hawm ding ahih leh nang a dingin ah na Khristian hihna ngaihsun pha in. Thungetna i cih pen nasep kibehlapna hi lo hi Khristiante a ding. Thungetna i cih pen Khristian ahite i thahat nading, mazan nading, daupai nadingin a nasepna ah a taw a, a nasawn, a thakhauhsak, a khauhsakna hi a, nasep thak hi zenzen lo in ah neih pah ahi. Khristian na hih nak leh a tua tawh om khawm ding hi. Thungen ngei lo Khristian cih khawng. Mi pawlkhat in ah an nek thunget khawng a thadah ahih ciangah a sabuai mai-ah an nek thunget ding teng at in ah an a nek ding sial a, Topa hua pen ci. Lup thunget ding ut lo ahih ciangah hih lamah lup thunget ding a lai-ah at, hua lamah a thawh ciangah ding at, a lup ciangah hua pen cin lumsuk, a thawh ciangah hua pen cin thoto. Tua dan khawngin i om zanzan na leh. Tua in na nuntakna ah thunget cih pen naseppi khat hong bat leh tuni in ah na Khristian hihna pen ngaihsut huai pha ding hi. Thungetna i cih pen naseppi khat hi loin, na nasepna ah nang tha hong hatsak ding a, mui hong bunsak ding a, hong lamzangsak ding nasep hi in ah, tua pen Khristian na hihna ah na taw hong sawn ding a, Pasian tawh message a kipuak den ding hi in ah, Khristian hihna pan a a thak nasep kibehlapna cih bang hi zenzen lo hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah thungetna i cih pen thautang hi loin thauvui hi zaw hi. Thautang pen i galte ahi zong i kap nop pen a kha ding, i target a kha ding thautang hi a. Ahi hangin ah tua thautang in a khak nading munah a but mahmah nadingin ah a lawnkhia tha a piangsak pen thauvui hi. Ei pawl in ah thungetna pen thautang a zang mawk in, mi teng ban kapna mawk lai hang. I lungsim tuak lo khat om leh thu ngen suk in ah, Pasian in ah koi ci hiam ci nong in ah. Ka khuapihte khat, ka khuapih ka cihte kei kan saute hi, kan saute khat na ci pah uh. Zanglo kaikai a ve. A zanglo kaikai in ah, sun an nek ding tak ciang a, khawl in ah, a lawi kha in ah, sun an ne a ciah. Nitak nai 1 pawl hong tun ciang a, nasem kik ding a, a va kuan leh, a lawi lo kaihna van teng om lo, mu zo nawn mahmah lo. Zong, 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 zong kei, mu zo mahmah lo. Tua le vai ciah hun ta heh la suak ka van teng mang kuan bang a, hong cihsak hi ding hi a, nek theih lah hi peuhmah lo a, tua lawi van lei kaihna teng, lawi lo kaihna teng ci. Heh lo mahmah in ah, a lo lai-a singphung nuai khat ah a i ci lup leh, a lawi van teng pen tua tawsawdawn ah na kikhai maw. Nak heh lua thu ngen lian. Topa Pasian, na helkhuk na kek in, kan saute tampi hong pai lai ding hi, ci. Helkhuk bang kek ding hi lian sa. Ei zong i nuih pong hang i thunget dan pen tua dan vive mah i pian ahi maw. I muhdah khat, i lungkim lohna khat om le bel, i thungetna in bel mun khat tun ahi maw. Tua hi in ah tua bang zanzan ding hi lo hi ci. Thungetna i cih pen a thautang a kha ding pen hi lo zaw in, a thautang a lawnkhia, a hatsak thauvui hi ci. Thungetna pen nau an piak banga sikkeu tawh kitulh hi lo hi. Prayer is not a spoon feeding. En thu ngen in ah buhsi le aksa i mai-ah kilui lian le un maw. Tua bang hi lo hi. Thu ngen in vantung pana inn khat hong kiasuk dingin, i inn hong hi ziau ding cih khawng ahi na. Thu ngen dingin mawtaw khat hong kiasuk dingin, ei a sungah tuang ziau ding cih khawng. Un mawk hian, tua banga spoon feeding hi lo hi ci. Thu ngen ding cin a, na thunget in ah, mawtaw khat na neih zawh nadingin ah, tha hong guan, tha hong pia, na sawm na ngimna hong tungsak. Mipil khat na suah nadingin ah, hong tawsawn a, tha hong pia, na ngimna hong tangtunsak. na lian tampi na sepkhiat zawh nadingin ah mui hong bunsak hi a, nang hong sawn ding hi in ah a thautang hi lo hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin thungetna i cih in nasep na bawlna hong muibunsak ding, hong thakhauhsak ding le hong lawhcingsak ding ahi hi. Amen. Amen. A telsiam le a zangsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A ngana ah, prayer is powerful. Thungetna i cih pen vanglian mahmah hi. Bangzah in ah vanglian hiam cih leh, prayer can change the mind of God ci-in ah, thungetna in ah Pasian lungtang nangawn kikhelsak zo hi ci. I Lai Siangtho lui ah i et tak ciangin ah Mosi Pasian tawh kiho in ah Sinai mual tungah thukham la-in limtaka om a, a om kalin Israel mite in Sinai mual nuai-ah Aaron kiangah, kote adingin milim khat hong bawlsak unla, lim khat hong bawlsak un. Bang hang hiam cih leh eite hong makaih pen Mosi hi a, mangthang ta hi. I biak ding om nawn lo hi. Tua ahih manin ah milim biak theih ding khat hong bawlsak in ci a, Aaron in ah a sui a ngun a kham teng uh kaikhawm in, tua ciangin bawngno lim khat bawlsak a, Israel mite in ah tua bia in ah seidei in kukei laitakin a om ciangin Mosi mual tung pan hong kumsuk a, Pasian na kheh lom mahmah ahih manin, Mosi aw, hih Israel mi a genhak, a gilo a kiphasak khempeuh thatmang ding, beisak dingin ah nang panin ah minam lian khat hong bawl kik ning, ci mawk ahi ve Pasian in. Ei pawl hi leng bel hoih ta ve lei, ka tuptup tua hi ei. Amen ci nong ding hi ve. Mosi in ci lo ahi ve. Topa aw, tua bangin ah na hih peuhmah kei ding hi. Tua bangin na hih ding leh na vantung laibu sungah ka min phiat masa inla, kei zong amau tawh hong siakhawmsak in. Nong tua cih ngam le bek hih in, a cih cianga, Pasian in ah, Mosi aw, nang bangah a lungduai mi om lo a mataw, ci-in ah Mosi ngetna pia mawk ahi. Tua hi-in ah i thungetnate in ah vanglian mahmah a, Pasian lungsim nangawn kiheisak zo ahih manin, zattang zanga zat mengmeng dih lo ahi ve. Zangtang khai dih lo mai de. Ei pawl bel hih mengmeng mawk, Pasian in hong awi kenteh i cih pawl mah khawng tamsak pei mawkmawk in ah, ahi zongin ute naute, i thungetna vanglian in ah Pasian lungtang nangawn khel zo hi. Amen. Tua ahih manin ah i thungetnate thupi sim ding hi hang. Bek tham lo in ah, Jesu in ah Kanaan numeinu in ah a ta dam nading ngen ahi ve. Topa aw, ka ta hong damsak in, a cih leh Jesu in ah, tate nek ding an pia dingin ah, an la dingin ah uite piak ding pen kilawm sam lo hi vaw ci maw. Ei pawl hi leng bel Jesu Messiah Khazih kici dep in ui a nong muh mahmah, nang zong bang hi tuan ci dingin ah nawhkhia kei ding hi ve. Kha nin in nang hong luah hi ci dingin Jesu bang i siansuah kei kul ding ahi ve maw. Hi mah lo maw? Mi hi a thungen khat, tate nek ding la dingin ah ui pia ding, ui piak ding kilawm lo ci maw. Ui a mu hi ta ven. Ei khawng zong ui a hong kimu nai sam lo ahi hanga, i nget khat hong kipiak pak lo ahi na. Phone khat i set ta a kilet lo bek nangawn heh zo peuhmah hi ve hang. Phatna lo a no aw site phone let hat lo peuhmah mawk nai ve ua. Kei bang zong heh zo mawk kai ve. Khat veivei ngaihsun in ah, kei nong sap le kong dawng ding cih pen Pasian a hiam a tawh, aw sia ei mi ta zong na hih le hoih dih ven ka cih hun bang om dedek e maw. A om dedek bek ai, om sam lo e maw. Kei nong sap le kong dawng ding a ci a Pasian in hong dawn leklek sawm pen, ei hong kisam ta le dawng nuam mahmah lo. Miss call om ta le la sap kik sawm lo. Bang ci mawk ding. Tua pen a kizom phapak ci ni maw. Tua hi a Kanaan numei in ah uite piak ding kilawm lo a cih leh, Ui kuat zang ding hi ci pah lian lel ahi ve man. Ui hong kicih leh ui kuat zang ding cihna. Ui kuat zang lian a man zong. He a kuat mu thei peuh leng na a lem ahi ve. A kuat i muh siam loh ciangah buaihuai in maw. Ui kuat pen bang hiam cih leh Kanaan numei inah, hih mah hi Topa aw, tua ahih leh a tote sabuai pana a kete uite ne thei buang hi, a cih mawk le Jesu in a cih nading thei lo ahih ciangah na tanu dam ei ci lian ahi ve. Bang kuat ahi phial zongin a thupi pen a tanu dam ding ahi ve. Amen. Tua ahih maninah na vai a senpi ding a thupi hinah bang kuat na zat ding cih pen zat lah ding hi lo zenzen ahi ve. Ei pawlkhat veve i ut loh tamsak mawk. Tua bang khawng ka ut tak aw si pai kei ning peuh ci zanzan. I ut loh khawng kei dan hi kei khawng ci mawk. Ui kuat a kisap le zong zang ding. A thupi pen in i deih i ngah ding hi. Amen. Amen. A zang siam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hinah thungetna pen vanglian mahmah inah nate khempeuh kilamdangsak thei. Jesu in bang ci, an kamtang cia upna na neih leh hua mualpi tuipi sungah tum mang in cinah thu na pia zonginah tum mang ding. Tua ahih manin i thungetnate inah vanglian a vangnei mahmah ahih maninah tuni inah thunget ding cih pen haksapi inah ngaihsun zenzen lo ding hanga thunget ding cih pen a vanglian mahmah ahih maninah zong limtakinah ngaihsun inah thungen ding hi hang. Tua ahih maninah thungetna vanglian mahmah ahih manin khatna ah ngimna kician tawh thungen in. Ei i nget mel zong thei lo mawk. Thungen ni e ci, ci phei mang inah bang dinga ngen zong thei lo. Amen zong omsak tuan lo ni, ut khatte na tawp lai de paina. Jesu min suangin na nget uh leh cinapi thungen ni e cin lum lia lua inah. Tawlkhat khitte dai inah Jesu min suang zong en na ci nawn se lo lai. Aina, tua hi leh bang hang i thungette ngah mawk mah ding. Tua ahih maninah thungetna vanglian inah thupi ahih manin na ut, na ngimna, na deih kiciansak inla tua pen ngen in. A nihna ah upna tawh ngen in. Ei mite in pen Pasian pen um peuhmah hi ve. A piahtana pen ei le ei ki-um lo hi ve. Tuni a i gen nop pen upna tawh i cihte Pasian la um ding, nang zong ki-um ding ahi ve. Thu deihtaka ngen, an bang tang kei, gil bang ham nguingui lianga thu ngen in, Topa aw, ka minam uh hong tawisang in, mipil misiamte hong pia in, mihau miliante hong piangsak in, ci-in a ngen kei. Ahi hanga a ei a mihau a milian dinga ki-um lo. Ei a pil a siam dinga ki-um lo. Ei a makai dinga ki-um lo i cianga Pasian inah i thungetna dong dawng ta, i vengte hong hau ei, ka laisai thu la ngen ngei lo ta ta, mawtaw khong nei zaw lai ci. Hazat tuh nuam ta inah, i vengte tate khong pilna siamna degree sangpi hong ngah ei. A thungen lo ta ta Pasian zong a bang ci ai dide. Ci kei ai na. Bang hang? A taktak a i lungdam ding ahi ve. Ei i ki-up lohpi, i up mi ahi thei ding beka i up hi ve. I upna dana Pasian in a piansak ahi ve. Tua cianga en mi haza nuam mawk, lungkim lo nuam mawk. Ahi zongin ute naute, tuni-in ah i kivaikhak nop tua hi lo hi. Upna tawh thu ngen ding i cih ciangin thungetna vanglian mahmah ahih manin Pasian i up mah bangin nang zong ki-um ding cina. Ni khat ni tak ciangin Aussie leitang tungah millionaire pa hi ding hi. Aussie ah thuvaihawm, thuvaihawm nu, thuvaihawm pa hi ding hi. Mipil misiam hi ding hi. Ka sung panin ah mipil misiamte piang ding hi. Ka tate hau ding hi, siam ding hi ci-in nang mahmah ki-upna, nang mahmah kimuanna tawh thu ngen ding hi hang. Amen. Amen. Telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Thumna ah, Pasian muang in, sem ngam inla, dan hi lopi mah lampi kihong thei hi cih phawk in. Thungetna tawh dan ahi lopi mah in ah na lampi ding hong kihong thei hi cih phawk inla, nang sem ngam in. Hi ngam in. Ei tuna i hi ngam om lo maw? Thungen in, i thungetna ciang sia hi lo, hoih lua a ngen lote sa hoih zaw pek. Ahi hang i sepkhiat, i patkhiat, i sawmkhiat, kalkhat i suankhiat bangmah om lo maw? Tedim a lawmte khat in ah, kilawhcing thei mahmah kei vot, lungkia lua ci ngeungau nong ahi ve. Tua le a siamah nu in ah, nang no nang bang sem a lawhcing lo a lungkia kei na hia cih la, bangmah bel sem het lo ci maw? Bangmah bel sem het lo in ah, lawhcing lo in ah lungkia lua maw? Tua hi in ah khat veivei lawhcing khang, khangto khang i cih khawng, bangmah gel lo sem lo i hih man khawng na hi thei ahi ve. Bangmah bel sem het lo a cih le bel a lawhcin theihna ding a siamah nu in zong a cianpiak dan ding thei nawn bel lo sam ahi ve. Tua hi in ah i nuntakna ah Pasian um ding hang a ei zong ki-um in nate hi ngam ding hi hang. Tua tawh kisai-in ei le ei khawng kineu seksek maw kive ei pen. Kigen lehang bangmah thei keng e, manna nei keng, hih theih lah om lo a, siamna bangmah lah nei lo nga ci mawkmawk in ah, khat in lah bangmah sem thei lo hong kici leh lah nak heh lo zel ai na, nang zong bang hih thei tuan na hiam ci phei le lah zel. Tua hi in ah i lungsim sungah ahi zo lo lam ding negative view vive in ah i lungsim kizosak kha hi. Tua ahih manin ah thungetna in ah na khempeuh hih thei, kikhengsak thei, lamdangsak thei ahihna phawk in ah tuni in ah, bangbang ahi zongin i minam i cih khawng zong i tawmtate uh zong a Pasian in ah a Zomi ci hong piak hi in ah, pawlkhat in ah Zomi cih pen neu lua tham kei ci maw? Ka zi neu lua a golzaw khat deng cih thei om lopi. Hi. Ka zi neu lua, ai ke ka zi tawm lua in li le nga deih bei ing cih khawng hi thei lopi hi. Ahi ding zah in tawm in tam in neu in gol hi ta leh ei zi pen ei zi hi a, i puah i zun ding hi a, i puah i zun thaman in mi zite va simmawhsak ding hi zenzen lo ei ve. Tua ahih manin i minam tawm in neu in gina kei leh zong Pasian in i minam dinga hong piak hi a, i puah i zun ding hi a, ahi zongin tua i minam tawh mite va simmawh ding bel hi zenzen lo hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah Zomite i omna na munmun ah kithutuak lo in ah phil bang zang bangin ah kitheh zelzul i hih manin, i thunget dingah thungetna vanglian a nate kheng thei ahih manin, Moses bangin ah makai hoih khat hong pian nadingin lampi om het lo mah in ah Pharaoh inn sungah Pharaoh tate bangin ah pattahna a ngah Moses hong pian nadingin ah thu i nget kul hi. Israel mite zong Egypt ten bawlsia lua mahmah in ah sal a koih in ah genthei lua mahmah uh ahih manin, Pasian in a thumna a tauna uh za in ah hehpih huaisa ahih manin ah lampi om het lopi in ah Egypt pilna kumpi sunga pilna kumpipa tapa tanute bek i ngah theih ding pilna a sin kha dingin lampi het lo lui dung tawnsa in luai sungah kisialsa in ah kumpi inn sungah pilna siamna nam khempeuh a sinsak hi. Amen. Tuni in zong hih munah dan zui in ah khuasuak ning, a lampi zui in ah khuasuak ning na cih leh Mangkang gamah amau a kum za tampi a na kipattahna sung uah i baih, i phak nang bel baih pak kha lo ding hi. Ahi zongin ah Moses Pharaoh inn sungah lampi het lo, lampi om lo, dan het lo sa in ah Pasian in ah tun thei a pilna sang pen, siamna sang pen, vangliatna sang pen ngahsak thei hi ci-in um in, tua dingin thu na nget ngam a, tua dingin na kalsuan ngam a nak ahih leh nang zong hih mun hih mualah pilna sang pen ngah bek tham loin, vangliatna, ukna, aana sang pen nei bek tham loin i minam sungah zong makai lianpen suak thei ding hi teh. Amen. Amen. Tua ahih manin ah i thungetnate, i vangliatnate suang ngam ding hi hang. Joseph bangin ah citaktakin thuak ngam i, na thuak ngam a, na thuak zawh nak a, ahih leh dan hi het lopi mah in ah Egypt ah vaihawmna sang pen a ngah dingin ah Pasian in ah a bawl thei ahih manin nang zong tua dingin ah hong bawl ding hi. I nasepnate ah upna tawh hanciamin citak ding hi hang. Joseph a dingin ah minsiat theihna, mawhsakna tampi tak om hi. Khasiat dingin ngaihsun leng khasiat tampi tak om hi. A sanggamte in ah zuakkhia a, a unau sungah nautum pen hi in a pa'n it mahmah ahih manin a pa itna zahzah a unau sanggam a dingin ah muhdahna, huatna suak semsem a, mi lakah nang hong kipahtakna khat om in, nang Pasian in ah lim le vang hong pia a, hong kilangpan semsem le zong itna ngah na hih lam kiphawk zaw inla, lungkia lo in ah Joseph bangin ah citakin ah sem in. A sanggamte in a huat bawl thaman in ah Egypt ah milian khat, ulian inn khat ah, Potiphar inn sungah, ulian pa inn sungah inn nasem a suah theih nading lampi hong hi in, kumpi huang sungah a om theih nading lampi hong suak hi. Potiphar inn sungah citaktakin a na sem ahih manin a pu in it lua mahmah a, a neihsa a lamsa khempeuh Joseph uksak in, ka zi lo siah nang thu hi, nang hong pia ing, ci liang hi. Tua tak ciangah Potiphar zi in ah, u aw, kei zong na kipia vet ning, kei zong hong pia vet in ci mawk in, a kiphal lo pen nangawn amah le amah na kipumpiak ahi ve. Ei pawl hi leng bel hoih ta ve, kei tun ka pu pen ka sila suah ding ci lian ding in ah, a pu zi tenpih kheu ding hi ve. Tua hi leh a pu pen ama khutnuai tun lian ding ve no. Ai a Joseph tua ci lo mawk ahi ve, citak ahi. Hi ka thuzak dan a bat leh hih lamah Joseph min kideih nawn vet lo ci ve aw. Puansua tai ding pen a ngap ki-om nawn loin a min koih kha sunsun ten zong phiat uh ci mai hi ve aw. Puansua tai sang hong kikai le ki-ut zaw dan hi ve aw. Joseph min pen kideih mel lo ci mawk ahi ve hih lamah. Tua hi-in ah Joseph pen citak mahmah ahih manin a pu tungah a cihtakna hangin ah thong tung hi. Ahi zongin tua thong a tunna in Pasian in ah ulian khat inn sunga inn nasem maimai dingin ah deih lo a, kumpi thuneihna nei-in Egypt gam a uk dingin ah a deih thaman in ah tua teng a na puak hi zaw a. Ei Joseph dinmun ding hi lehang i phun ding, i khasiat ding tampi tak om a, Joseph phun lo pau lo in ah lungduai citaktakin ah a sep manin thong sung panin ah kumpi inn sung tung hi. Amen. Kumpi inn sung panin ah thuneihna sang pen a nei Joseph hong suak hi. Amen. Tua ahih manin ah ute naute, i sep i bawlna i hihnate ah citak ni. Khasiat theih nading om mah inteh. Thuman lo pipi ah zong hong kibawl kha mah inteh. Ahi zongin citakin lungkia loin hanciam ni. A sangzaw i tun nading hi zaw hi. Amen. A telsiam a zangsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Nehemiah bangin ah itna veina nei in ah thu i ngetnget nak leh dan het lopi mah in ah Jerusalem kulhpi hong kiciang kik ding hi. Amen. Nehemiah pen Babylon ah ulian khat hi-in kumpipa inn sungah kumpipa an piak cianga a haitawi ama khuttung panin kumpipa zuhai sahaite kibah in amah haitawipa hi a, thuneihna lian mahmah hi-in ah nuamsa lel leh kilawm mahmah hi. Ei bang hi lehang bel, en lai sai tua Israel cih khong tanglai thu hi, khuamuh loh vai, namtom lungsim hi ci ding hi. Zomi khong, hiah mi khangto gam khong i tun cianga mi khangtote dana dan ding hi. Zomi cih khong haih vai ci ding ahi ve. Nehemiah hi leh, Nehemiah in ci lo ahi ve. Jerusalem kulhte kisuzanin umna nei lo in ah om cih thu a zak ciangin thu ngenin kapkap a maigum ngeungau den ahih manin kumpipa in, Nehemiah aw, nang bang dingin ah cina lopi in ah maigumgum mawk na hiam ci a, kumpipa lamdang zah khop in ah a minam vei in ah na sa ngeungau hi. Tua tak ciangin ah Nehemiah in bang ci a hia? Ka Topa kumpipa aw, bang hangin ah ka minamte kibawlsia in, ka kulhte uh kisusia a, dalna nei lo in ah simmawhna thuak in ah ka om laitakin, kei na mai-ah maitai in ah bang hangin ah om zo ding ka hiam, ci-in ah kumpipa kiang a gen ciang, kumpipa in dan het lopi mah Babylon gam puah nading ahi lo, neihsa lamsa a kicing le thuneihna a kicing tawh Jerusalem kulhpi ciankiksak hi. Amen. Tua ahih manin ah ute naute, i mabanah i mipihte vei-in, i mipihte i kisiatnate puah nuam, zun nuam in ah, nasa in vei-in itna na neih nak a ahih leh, a nei i om nak a ahih leh, nih le thum in i neih a i vei nak leh, tu laitakin ah mite lakah Zomite kithutuak lo, Zomite kisia ci-in mite hong gendaina, i maizumnate a vengsak zo dingin ah Pasian in lampi hong hon ding hi. Amen. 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 A telsiam ding le a zang zo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Dena i Lai Siangtho simna, dan het lo, ngetsiam het lopi in ah damna a ngah Bethsaida bual gei-a cinapa damna. Lai Siangtho sungah thugen khempeuh ahi zongin, thugen khempeuh in ah Bethsaida bual kilawh lai, Bethsaida bual a damna, Bethsaida damna, Bethsaida bual kilawhna, Bethsaida kha thupha ci-in ah gengen hang a, ahi hangin i Lai Siangtho sungah Bethsaida bual sunga dam tua nu tua pa om hi cih ken sim kha nai lo hi. Vantungmi in lok thei zelin tua a lawhte a kidiahte dam cih ciang kigen a, tua nu tua pa tua nin dam cih om lo hi. Bethsaida bual bang hangin hong kigen kha hiam cih leh, Bethsaida bual pualam a, Bethsaida bual sung a tung zo lo cinapa hangin ah hong kigen kha hi. Mite bual sungah a kipap ciangin, amah a pap ding, amah a dom ding om lo in ah, kum 38 sung tawntung tua bual tui gei-ah ngak in ah om a, lungnem in ah, lungneu in ah, khasia in ah, lamet bei in ah, beidong kisa in ah om hi. Tua ahih thaman in ah Jesu in ah tua banga beidong kisa, a lungmang, a sinkham mite hehpihhuaisa in ah phawk vinvet ahih manin, Bethsaida bual tawn loin Jesu in na na pai hi. Tua ahih manin ah ute naute, khat veivei na sinkhamna, na lungkhamna, na vai haksa in, biakinn sungah biakinn tung zo loin, ahih kei leh nidangin ah praise and worship khawng makaih in, thu genin, thu ngenin, antangin ah biakna sung nuam a sa mahmah na hi kha phial zongin, na vai haksatna, thu haksa tuamtuam hangin ah biakinn sung na tun zawh loh a, nang kia khat tang lungleng khuangai in ah om na kisak khak leh, Bethsaida bual sunga damna, Bethsaida bual tungtawn bekin damna a om hi napi-in, bual pua Jesu pai in ah a damsak mah bangin, tuni-in ah nang hong damsak dingin, na lungsim meima hong bawldamsak dingin ah Jesu nang kiangah hong hawh, hong pai hi cih phawk in. Tua in ah hih cinapa kiangah Jesu a pai ciangin, cinapa kiangah Jesu in ah, "Nang dam na ut hiam?" ci-in dong a, cinapa in a nget ding, Jesu kiangah a gen ding thu in, "Dam ut mah ing," cih ding hi. Ahi zongin cinapa in a thuak sawt lua ahih ciangin a khasiatna tam in ah, "Dam ut mah ing," zong ci thei loin, "Topa aw, bual a kilawh ciangin bual sungah kei hong paipih ding mi om lo a, ka u ka nau in hong don lo a, ka beh ka phung in hong taisan a, ka pawlpi mite in hong don lo a, kei kuaman hih sungah hong koih ding om lo hi," ci nemnum hi. Ahi hangin Jesu in ah thungen ahih lam thei veve hi. Tua ahih manin Jesu in ah, "Na lupna pua inla pai in," ci-in ah ngen kha ta se kei leh, Jesu dotna dawng kha ta se kei leh damsak hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in Jesu in ah a thupisak taktakin ahih leh, a dan le a na tuamtuamte sangin, a thunget siamin, kamhoih nono lo thei-in, ahih kei leh a dan tuamtuam lak thei-in ah cihte sangin, na lungsim tawng taktak taktaka na veina, na lungsim tawng taktaka na thuakna, tua pen Jesu in thupi sa zaw hi. Bethsaida bual sung ahih loh hangin tua bangin a lungsim sungah cimawh kisa in ah Pasian lunggulhin dam utin a om ngeungau pa in a kammal in ah hong damsak in Topa, ut mah ing cih nangawn a nget theih loh, a lawh theih loh hangin kisam ngeungau ahih manin tua kisapna Jesu in ah pia hi. Amen. Tua ahih manin ah ute naute, i nuntakna ah thungetna i cih pen naseppi khat hi lo hi. Nasep kibehlapna cih zong hi loin, Khristian mi khat in, Khristian a suak khat in ah thu i nget loh a phamawh hi a, tua i thungetna in ah vantung panin ah i nek ding hong kian, sabuai tungah hong kilui ziahziah ding cihna hi loin ah, i thungetna in i nasepna i lawhcin nading, i thugenna in mui a but nading, i thungetna in mite a damsak nading, i nasepna ah nasep i siam nading, i ngim i tup i deihte i ngah theih nadingin nang hong tawsawn ding, nang hong thahatsak ding hi in ah, a tuam vilvel a nasep hi lo hi. Tua ahih manin koici bangin ah thu ngenin, koici bangin ah hih leng Pasian in hong pia hiam i cih ciangin, a tawpna ah na lungsim takpi tawh ahi a, veina takpi tawh ahi a, deihsakna takpi tawh ahih nak a ahih leh, na nuntakna ah Pasian in ah a ngen thei lo, bual gei-a kum 38 tawntung a ngak, Topa aw, hong damsak in nangawn a ci thei lo pa i ngetna a dawn mah bangin nang i haksatna Pasian in ah hong dawng ding hi. Na mang kihonsak ding hi. Amen. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in i tawm nadingin ah thu ngen ding hang a, thu ngen khawm ding hang a, Jesu Khazih hong vak lai-in ah numeino kum 12 sung tawntung siluang natna a nei nu, amah damsak dingin ah Jesu pai hi zenzen lo a, biakinn cingpa tanu a damsak dingin ah a kisam hi. Ahi zongin ah numeino in ah mi gamlumna hangin ah, mi gamlumna hangin Jesu Khazih pai hi cih a theih ciangin, ama siluang natna paikhia leh Judah ngeina, biakna ngeina ah a nin suak ahih manin suang tawh denlup ding hi a, ahi zongin mi lakah zong pai ngam loin, Jesu a liangko a lawng ning zong ci ngam loin, a mai lak ngam loin ah, leilakah mi muh loh dingin a pai a, a puan mongtep lawng i cih tektekna zong amah dingto leh tua bangin ah siluang natna neisa in ah vakkhiat khuan om lo ahih manin, Jesu kiang a tun ma-in kithat ding ahih manin, kidenglum ding ahih manin, a mai zong dawksak ngam lo a, leilak zui-in bokin ah Jesu puan hiah a tepkai leilak panin a bat pen a lawnna hangin ah damna a ngah hi. Tuni-in ah ute naute, bang vai bang cidan ahi zongin, Jesu kiangah na vai na nget nadingin ah, mi bangin ah thunget siamin, ahih kei leh mi bangin ah kamtuam pau a bangte i hih thei kei phial zongin, ahih kei leh mi bangin ah maingal takin ah na ngenkhia ngam kei phial zongin, tuni-in ah na pai bangbang, Jesu mai-ah na kilak bangbang, na lungsim takpi tawh ahih nak leh na lunggulhna Jesu in ah hong thei hi. Numeinu in ah puan mongtep a lawn khak, a mongtep ahih hangin ah Jesu in ah simtham kei ci loin, lungsim takpi tawh a kilawnna pen Jesu in thei hi. Tua ahih manin ah ute naute, i vekpi in ah dingto in ah, Hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in, cih la sakhawm in, tua ciangin ah i vekin ah thu ngen khawm ding hi hang. Hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in. Hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in. Kong thum hong ngai in. Midangte kiang na ban bangmah kei hong khen kei in. thupha hong pia nuam hi. Lungkham sinkham a na om ding hong phal lo hi. Na ma hong honsak nuam hi. Milian in hong koih nuam hi. Mi thupi in hong bawl nuam hi. I vekpi in a khat vei. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, na Kha Siangtho na Topa, thupha na piak nop na tate, nangma mai-ah hong suak hi na tate, nangma thupha hong piaksak hi. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah, vanglian Topa lungdam ung. Tuni in nangmah a nei na khempeuh ahi thei ka Pa, ka Pasian un, hehpihna tawh kidimin, kote hihna le kote hoihna hi loin, Jesu Khazih min tawh ka nget peuhpeuh a ngah ding le Jesu Khazih min suangin ah ka lunggulhte uh sem zo in, ka deihte uh a sem zo dingin, nangmah in ah Topa a lamdang itna, a lamdang hamphatna nong piak manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni in ah kikhawm mimal kim in Topa, ka lungsim sung uah haksatna tuamtuam hangin ah kihencipsak kha nawn loin, lunggimna tuamtuamte kithazawhsak kha nawn loin, nangma vangliatna tawh, nangma Jesu Khazih min tawh zawhna a lakim zo ding thupha hong pia ngiat ta in. Tuni a kipanin nangmah kong up kong muan mah bangun, ko le ko zong ki-um kimuangin, nangma min tawh na lianpite sem ngamin, nangma min tawh na lianpite a vaihawm ngam dingin ah mimal kim hamphatna, hangsanna, hihngamna hong pia ngiat ta in. Nangmah muangin ah ka sem ngam, ka bawl ngam mah bangun ah lawhcing ding le gualzo dingin ah thupha hong pia kim ngiat ta in. Nong hehpihna thupha hangin ah lungdam ko in, Jesu na min tawh thu hong ngen ung, kote Pa Pasian. Vekpi tungah lungdam e le.